رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Turu mun bugandini. O gollen faga joppe batte be gandini. Sasa kinga, hadisu ku be go moxo na fer ɲani safa. O ni xay katta silamini do bunga. Ay, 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 ay. Kentum lo keɲeni ke xibare, keɲeni di beren. An ste nterke fonne. Ma tunkani kurumba ke xibare ngam bange. Harun Rashid. Hi, ke Harun Rashid. Ke tunninte ni duna daxamen noxoɲa. Fitana su a hamminte. Nke di mugu ti a sadu maxa ɲangana ni dina ŋajibintu fini de berendenga. An ken ti yoga fo be mugu toru wana saxa kenya. Yoga kebe wallo ya xona ken garandi. A yoxu ke Zubayda, a di fo nafaxa kenga, a di fini deberi yoxu ke, nke ma simnanti kenga ɲana bada. A di sugana xoroɲa riti Rumi gankon do Fars gankonga. A di kado xa yogo deberi a danga, kado ke estatinga noxo nga ya xo ku kanŋe ɲa na fo gebe maxan kuto gebe ko nga a xibaru nga a jonkon xoro xore ngeni. An ken sim serbe ya kudi berni ken kama nga hammini. Ken kama nga hammini kati jamanen den kani kundi metan. Ew hakimul fursa xadman ko a ɲameri meri kattoy fina de. Man nanguma. Kebe ga islamini, misibo ga islamini kita kenya ni, kenya ni kita. Nti islam ba, islamini ni kira. Fofo islamini kita khair falle. Khairin ka Haruna. Mumin islamini naburunga iw nafaxene nandangi haqqe. Komo 35000, kummeni, kummeni. Andi kuɲa nafaxa ɲogo ke, Zubedi yaxu ke. Ah, ma, kiyam dorogo am dangi hari 35000 dollar, dirham. An kisma, Abu Jafar Mansur, ken ma, dirham bay, a ɲa korosinde xempa. Duna giri na ɲile taxunu xadi, biranbe an fabe gede 1000 dirham bana gede kellin ke yoxunga. Ma, haqitin ɲa n faraxi. Kite wungo bo, nabure ngo be ngo maxa. Muslimun fuqaru ɲan xawa, naburen kita, an xawa naburen kinne. Ma, a su fo kita. Islami a su fo kita, a do kubene ga islami duntenga xon ŋure. An nan xawa, n ke sin ke nabure xore, an nan xawa nti kero, an nan xawa kero no. Islami nin kure be ga te Rum gan ko ngaja, frontière nga, dinanta ɲaxu ke. Man, ndu kompane tagaranta, kompe ke nge ɲanga danga kuye, yoxu ke. Kompe ke be me kantu du. A yambanteŋeni, an ga na yelu ŋori do kompe ke tego, ka ke tego wumbattenŋa, anti no ko yelu ŋani gi buru i kampin kammu yeri tonte dono. Ke fay, ke fay, ke na ma kompe ɲa. Ma, dakkat Zubairu xobe. Fofo gano, an ga na fofo runa gadan an kawa fi. Na su me de brandang yere, an kompe yere ma. أنا التي تقلد زبيدة وتأخذ منها. N ke feti n be ga tele Zubair ba n ga foto a bakka noxu ŋa. An nan xatin Zubair lin kuɲi. Aywa, an nan xatin Zubair lin kuɲi. Xa n ke ɲanda Zubair ba ŋa. Emma. Emma. Mama ɲaɲani. Awan kamma wajibi ŋa. An ke ɲa an xatul katte fina. Na duwa danga. Ke na digamu ɲa, ɲa ke digamu ɲa ku, an gi ko ŋa. Harun Rashid bone faysa. A legeri, a legeri xibaru ŋa yaxaren kitte ɲa, yaxaren ga a tirimban kat sangen do fitana ŋa. Ma joti. Duna bire ke daxalle min taxu. An tin kabana nga silfanda wutula har bire ndanga. Kendi me tan tin kabana. Nga tore ni man ka ko dunte nga ko be nga nga soxini. Nga korna wutu. Aba Yusuf, amma tu aba. Manen Rashid ga an xiri? Ala an mulle na tore ke golle jo pati tuwano numéro wase. Koni xibare nga ɲa kundu, an ga siman baba ga ɲa kundu ya ba. A ɲana kammo ken fe. Allah ga na hadni ma. A ga tore ko ta fana be. A ran toxo an golle ke wilayatu qada. Ay le an ŋurgini. Tuwano kamma. Nke mi sima, nti sima na waxa ken taw ken soxi. An mungu. Hadi mungu. An mungu nanti an ken jababu ɲa sigi, i gi ya tore ke, i xo ke mi sama. Ndi sima Rashid xanti xo gide ke soxinde. Ken falle su ndaw gen bresu, nti a moxo xonna xo su moxo wal kate. Yo, ken di ma tore nta maxa ŋa tore ni a fapu do. A xon ɲa maxa ken di malami xonna xo bangan katan xa wacca xibare na i ma kite. Manni ni an ke ŋa nga kanne ŋa sondo me abada. Ay numu la ke fof bone sugula ɲankono kamma na ke ɲa sima. Manni ni an na bure ke yogo an ga nta a xalifan sere be an sexinte nga. Gel Rashid gana yamulla ino na bure so bo to bakko ma nga anani fona to ma wala bure. An ken kunda wa ila bada. An jik bure wut jik soron. Ngende xatuma an ke nga u kan ni ma ke be no nga. An kan ke ɲa go firni, an ga mulke nan toxo maxa ta. Xinke ni xibaron sura Allah kitte ɲa. Ngem fofo muru Allah ke be yeso falle. Nga fofo ko nga fofo de ber ndasu de ber Allah. Sheyban, andi wucci mame wucci ɲa wilayat qada. Sine ke wo seketa. Ona sartana ran battenga kitana. Nkuna wallahi. Wallahi, a meɲa mulla, meɲa mulla. Mbet xenna nan xore. Kiteke. Xa. Ngana boge. Sunu in toxo ngana war quoi. Xen kan soronga kebe ko gatini adi ɲankan, adi ɲankan bak gollenga. Ay, mangara de, mambe golle ke de, tande bone ɲa de, tande futunde de bere de. Xannu mulla na ɲinkara, na ɲinkara. Angi ngara yini. Ara yini mum ɲima ngir kebe woriya. Xad, Shebani, amatu kite ki awa haqqati mutu buru. Fi na fanto be anga xoyde lan akor kun xade beren. Mum ɲima ke, an ken sim fono nga, aga fosonta, hammin ta ko ngan xoronta, nan kit soron naxa. Wallahi fongu na gan xot kinga. Tuwaxu, a yani killen fo siren katti tonŋu. Kiti kitun tonŋu ba, i ga fini bangandini, kitano do kitano tanani sugulatul kun kitabu fayi, fini nga labeni danga. Ndomugu xadi nan tankinga, andi kitabe deberi, kitabe ke be nga toxora, mafut. Kitabe ke murute fina. Kitabe ke wujunu masala ɲa noxo ŋa. N xaranmoxo Abu Hanifa Nu'man ke masala ŋa. Ndo Abu Yusuf o kitabe ko saga, na saga ndi ndeberi, nke me dingara yin safa noxo ŋa. Ala ya Abu Yusuf xa. A xana waxati yuruye kiti waxati noxo ŋa. A ga la warna ndema. Gel mumu ɲimman ke ŋana muru, i ni mbegi kitana xo ŋa ni mbegi. Na kat ken golle debere. Aba Yusuf, kun soron lon golle ŋa, on ti bagandi golle ŋa, i ga mulu moxo be. Nan tang mulu na ŋutu, na ŋutu, na mulu na ŋaro, na ŋar. On ti ken deberni. Xa silami n xeeri nga fobe. On awut ken laɲaraɲa. Ni mulla an na ɲa kitanun kitana ɲa. An ta toxo kitanun kitana xo Bagdad bande. An ɲan kitanun kitana ɲa. Islamini ɲimutonu mumman kamma. Kitanun kitana. Yo. An ɲan kitanun kitana. Kitana kebe, kitanun su ga rin kattey, nangir tatten su. Gelli xibaru ŋa ɲaxami maxa ŋa. Allah ga na berkoro Amirul Muminin ɲimmanke ŋa, Harun Rashid. Len ɲaxare ke Fatima, ma yaxin danga de, tandambe walla nabure. Xa, ndangoriya droxton tijana ŋa, droxton tuwaxu muriyenŋa. Ntaxa mulla nga yilen falle. Ntu mulla nga yilen falle. An nan ntoxey ma Allah ga na fo, wose ɲandanga. A ken Salman de, Yaman wali. Nanti ken ke ɲe naxaniya. Nke ke kuyen, ke ɲe kuyen ŋa ni lan kati kamanga. Shafi serebe, a ga haq, a ga komo haqe kutunte ŋa ga wutu baki maxa ŋa. Ko ke Rashid mame wore. A ga tuwaxu, tuwaxanu a gi wutu kammu. Aw tengen duna. Antu fakkey. Aw tengen, aw teren kat lahara. Antu mungun laharan xibarenŋa. E Nafisa. Ntan kabana suminta, abada sume. Ntan kabana wuru, abada wuru sikke. Ntan kabana an dume ŋa Qur'an xaranŋe. A do hadisun xaranŋe, ntan dun kabana kusu. Xenŋa fu bane murna ndanga. An na non taxu debe tanɲon kinŋa. Aw, an fete ke, a haqqe ɲanan kamma de. Emma, an mulu nga terende ba. An mulla nga tel mine. Nu nga tel Hashibul Mashid xaran noxuɲa. Nke simma ɲa mulla ta kati mumi ɲimanke ɲa. Manke moxo me wori, mude manke angal ke moxo. Lenki falle. Ke wo be nga ta kate, 20000 hadisi yan maxa. Imam Malik ko nanti, sere suntu Irak, hadisi yan sere ngeni. Imam Malik gan kentu, gan.